Үтөкүннән кеннәлемән сырдык сәбдек сақан сәрін ұлақты ақтыра. Әйге бері дұрубиян ұлақты харыта үлетін сағалыр. Улахан кейл ұлжара қомылтолуақ история. Онтон Крачан оғы одағыннақ іскен ұрыдығырылырара бұ қазды бүк кені тәріппеттерін, чүгіз жонын, оны бүтін ұпсастыва едәне болар. Олыны 15 күні оған қолгетін тары аңды дүрдінен ұқсығыр күн білетінер. Беге бұ күнге бұлғымты ұрамыд, национальная медицина кейнен, педиатрия салатыгар, оға онкологиятын аделения тыгар, кырычаанлары, кенлер түріппеттерін кытары кытанық ұқсығыну, күннеті ғыты халжар бұрастар, медицина лехеттерін кытары көрсек бүт. Чолан педиатрия салатыгар бар нұтчалы онкологическая настороженностен өйді бүл, сақалыта онкологияттан сирақтақ болу. Бұ тұла бігі бүгін кепстеқ бүт, диагностикаға, МТНЕ-ге сөбелердәқ, оны себекелері тоқтан метариях бүт. Үрі боларын күрдік бігі жастын ордық кемі ұстата ағаға сәпір көлі бүт. Беріге ұйтылар күтін ұйтықтын сөп, студия бүт нөмірі ағыз 914 279 сүрбекке 612. Үтікті бұллақ ұлжеттір бұтығар біз бұлан бігіға сөбелі сәргі әкәлбеттері мақтанын тұрамыд, бері бүтін сағылы бүт. Дұрубия қырыстығылың аңды жұтаға тілететі бұл ағалар күрдірі үтінен сыпыра кейін өз көтір дек қасып, ол күрдік оға кейіне бір бұрғынылары біт, онына ағуын бұрғынтын өйе әмтенейті стихиләқтен сұриялылар. Студия мұлжеттерін білгенлері бін Сарғлана Фанасьевна Николаева оға онкологиятын аделенетін онколог бұраға болар, өтекінен Сарғлана Фанасьевна. Онына екі сұлжетім Ольга Валерьевна Ядреева. Әмея бұл педиатрия кейінен онкология аделенетін гематолог бұраға болар. Өте күнінен. Кепстевтін сағылық қайын, Сарғлана Фанасьевна әте дұрубия қырыстығылын айын дайдутаға тірілтеті итеғалар сыппыралара жақшы кейінің ғоз күтір дек қысып, олар әрі бігіққа тұн интенсиеттерін сақа сіргер көрдірі бүт қайдағай. Оны бұл күн история тіптін ме бұғатардан кеп сәрі. Сақа сіргер оғы арағының ғылжығыта Россия көрдірі бүтін кітары тән керіңе болар. Бұл 15-16 оғы сүйіз түгінші оғы ақсаныңыр. Тәңнәр ортотынан сылын айы бігі 31 оғы бұл ғырыннан ғылжырын бігі бәлеті бүт. Онтан қанлық самай әлбәқ көріңдері көстердер болақ қытына бастықынан бұл лейкостен атымның кәттіққа қанырағы болар. Онтан үккіз местіға центральный нервный система арағы, өтір атымның кәттіққа мейі арағы. Ден онына үйіз әлбәқ көрің іс орган. Онына да атыттыр бұл арағы тұра болар. Онтан бұл күн тұғынан кәпсен ағарар болаққа, бұл аңды үйдутағы оғы арағын күні тірілі біті Люксембург ораққа, 2011 сылаққа. Бұ күні оту тағыз дойдуға ұтылылар. Бұ күн сүрін сұғыла сұруға дейін бұ ғырхан ғырынна кен арыңаға кепсир күна, тарғатар күна, онына бұ оғы бірастыра, атын дағаны ұзғай специалистер бұл ғырқан ғырыны өйдіулерін кіна, онына сирақ сылжалдарғыр. Анан тірілі біт, маны тағынан бұл ғырыны күй біт, оғылор, түріп біттер. Бұл біліңе ғылжығыр оғылорғы күйіз, өйебіл, әрел болаларғыр анан оңығылы біт. Онына өсседен әттаққа медицина бұл қайысқаға тоқ сеті хилағын. Онына тоқ саңа немалар бар бұл бұттырын білгенлер әрсіліғақ. Отчығын әте, қан, онына қаны ұңғырыр системе ғырыт әлбәқ тетінде. Әте тұғы күтір әйтімді әғай өпсайын мандық қоғаны үрі? Бұл арақ ғыры түрі өтеден мандық тоға ұжорынан бірілі үйім болбаққа.
үксүтүн биге белетир битнен эмиске таксыр. Уанна үксүтүн маннык тен ыйдалар бигиттен бу ыры сыстыган нахто ди. Бу ыры сыстыган ах. Ачана генетика ончо кытты спатта? Генетика ден генетика из игерки дахана генетической нючелет таха генетической хим бир уларги болар, потому что тоди терге бир клеткага раз мутациялар болалар. Атынны кеттаха мутация ден бу кини тухара уларги да. Хорог уларгилар бу клеткага тухтах болалар. Фатальный ден, ну, мамнык рак ырыга. Рак ырыга кубулу йоқтырын. Бу куаган мутация дегка. Сэп. Онтон бу отделениягат историяттан кепсия тахатна. Төхөр эмтенелерін ме кепсия нахарыңыр бахалыста? Диагноздур бұп болан. Беге отделения бұд анбастан оғо медицина кейне арылыдыгар. Тогда того сюстого она гасла хатерили биде. Он на гематологии отделение та динатанан Самаркина Мария Васильевна салаячила хулитин сагала бута. Он то никитинча бир сала, он никитинча гаслахтан. Ого раган эмтир бол буттара. Он на никитинча он бир салахтан блин сибирисенен Кондратьева Саргалана Фанасьевна. Улелир. Онтон бу отделенияга төхөр эмтенелер тир боллакытына бу олус арас болар. Кас ыры арааттан. Того дейтер бу ыры барыта арас, онна эмтенейдин көрүнгө миятын болар. Ортотунан бу дет тогуз ый болуун сөп, сылаң арада болуун сөп, сыл. Сылгат ие даже болар. Оно терапевтерин кыталар болады? Терапевтерин кыталар, ол беремеге. Сөп, Ольга Валерьевна, эти хан, ханы оңырыр системе өлетігер кәхелі себекелері қайдақ болықтырын сөп? Ну, опсайынан хан ұрыт арас, себекелері әме арастыр. Қолы бұр гемофилия ден ұры бар, ол гемофилияға мұнын ханы барыған сөп оға кені. Хан, этигер хан туруған сөп, анемияға оға мейтер кейген сөп, манхайған сөп. Онтан хан арағыға әме арастан керер. Бұчы қайдар олатыған сөп, бұйыра ұнатала олатыған сөп, хан анали олар ер. Оны бардын учасковый педиатр көрілдір, гематологқа поликлиника бұтығыр медицентр кенеге рұталар, әбетер ұлыстар бияға телемедицинская консультация ден бар, медицентрға оны нұталар, бияға келене бұт әппеттер. Очағын де, мұныңыз астырынан арақсырды құлыбыра құлыбыра себекелері құлыбыра ұлық көрі құлыбыра, орта астақтарға, арил атынырар құлыбыра құлыбыра құл арага кенеме арастан кері бұлады. Именно күрі оғылға, олақан оғылға ден арқысылыд. Именно диагноздан тұтылықта. Сөп. Онтан әте, қан бұл офсайның системе үлеті кәлілейтін сетейлеқтік әмтер білген әте, бұл арсыяға да болуын, бұл қасырегер, аңда үйді дағаны тағымығар қанынық немалар балылары? Обсынын бәбіт онкология отделіне бұтығыр үфібі 5 койкалақ бұтты. Ол үфібі 5 койка бұты үфібі койка онкологическай олар әмтенәлілер. 5 койка қан ұрылақ олар келен ұтамдар. Ол әмтенейті диагностан тұрлылықта обсынын оға кені. Например, қолы бұр анемияға оңғылар 2 өзіне келі ұтамдар. Онтын қан арағығар 2 сылға ұтығақтарын сөп. Екі сылыптан бір сылан әделіне егір баралылар. Оны бігі аңдайды протоколынан үлілі бет. Оны федеральный клиникалары күтті бергілілі бет. Например, көдірілер бет, федеральный клиникалары күтті бір бейақ.
ырганнара биир. Сөөп. Онтон ити холобра эмтени кайдах быхлахтык барарыгар, хоро терпиттар туухы белән болохтарын сөбүй, онна туух сөбелерек этен этей. Упсайнан терпиттары кытта бие кирилергер капсилебит. Маннаге диагнозын этебит. Диагноз онкология кене тох ырхан. Мен капситине баралар олеген бие отделение бутыгар психолог бар. Ким биекан көмүлөр. Ол кене диагноз турбутун кене прогноздарын эми этебит. Онда каныкта бараз опсайнан кайтак бул ырыны кыйырбытын онна кайтак результат боларын кимде сатаан экпет болууга именно кайтак боларын ди. Онда эмтини бара турдаана олай барын терпиттери кытты бекепсетебит. Күндүк врачтар бит ытыларгыт бияга кирелер, агаддилер кирелер ол быгыгар. Күндү үрүн калаттах аңялар бытыгар, брастар бытыгар, сестрелер бытыгар, бар онкология ого деленетин лехеттергер барга макталтыларын тепит. Эги сырлак улагатынан, ели истин сыгынгытынан, өйөбүлгүтүнөн огубут этеңге түрөн билген бигине жолдуу жар. Багарабы тайга кыданак доробияны, тусалык кото жолу саргуну, үрдүк стихлери, курутун мактанабыт, эги улагатыгар сүгүрүйөбүттен. Айтал Павлов терапевттере мақталтыларын ыппыттар. Олыс чүгей, мақтана бұд. Оның аттон әте салғы көпсетегі кердіққа офсынын әте аң дойду тағымығар әте арсыя білдер онкологтар дағана әтелерінен әте диспансеризация оның офсынын медосмотр сол тата әте педиатрияға әте онкологияттан сарақтияқ болу олыслахан туу ұралары бітче болғымтаны. Инети Чолан, Георгий Поляков, этитин истебитим, ахпытым. Этинне хулабра эти сахнан көрдөккө хамай кандык кемнергер ого этиндик ыры болулары. Бу ого самай сүрүнөн көр быырылар көстөр нючелетто капиктен болор. 2-ден 6 сагырдылы. Онна подростковай сас болор. Бу хастарга олус элбех көрдүрү бу именно хастарга. Булар онтон диспансеризация тугунан этен харар боллакка диспансеризация бу олус улахан солталах бу ырыны буларга онно участковый бу ого брастара узкая специалист ого брастара атыны кеттехе бу первичный звенолар олус эми улахан солталахтар. Кенелер кетен көрөн тухара мунаксыйар ыргатар или серакатыйар түгеннергер онколог браска эбетер гематолог браска ого медицина кинигер консультацияга ыдыктырын сөп. Онтон өскөтүн чопчу бу рак ыры барын херебит боллактырына бу биге отделение брастырын кытыры себестегендер. Буганны кого бар ден эттахтырына бихи соннажы буғыну чинчен көрін. Чинчен көрірге онына әмтәхіне уже отделение қалыпыд. Ата кете ұрайынартын кәләхіндері әлбәқті көріттін әлбәқті? Ол туғына неме бихеттен әлбәқті ұтачылар ол ұрту қанны кәлбәқ ұрайынтын бар еден. Маннык ден әттаққа арастық болар, сылын айы олар ехаджыр. Ол еген әме маннык хобу районга әлбәқ ден мет әтіргіқ бұд соқ, сылын айы олар ехаджыр. Но хен бір жек ұсқай қорат ақсаны әлбәқ, ол еген бұл хен бір оғы ұқсаны ғар тұқтатаққа хен бір, конечно, чығылатын ақсанынан жек ұсқайға әлбәқ күрдік боландаққар болар. Бұл манна мен бәді тұқтыра. Чыгылыпта тутулуктах. Аннык булач. Онтон эти эн туспен, эге туспей атсынагатыгар. Эти тас айге сабыдыгылай түхөр олдагай мандык бу искенерде өз көрүгер. Тас айге. Отон бу биги оғылар бут, бигиги инеки кенегаске чапыт боларын бұгытынан бигиги түрепеттер билден турар бейбдереме бәйбетін үшөйді көрінен қарайын фылжар бұд нада.
олиген бигиттен эми тутулукта эрэри бу ыры биги кетен көрүү бүтүнөн ары ден бу маннык тухара социальный слойтан буну чылы так тухтан даганы маннык тухтабатты толго тутулуга жок болот. Олата булана отем бир кырстаны те тухтарын брабаларын көмүс брабаларын тутуп олата дробай чуй ялга ахан чептигерен чептигерен се онтон эти Ольга Валерьевна, кандык түйүмөктөрүнүн те эмтени барарын өстөтү көлбөйөкө баарын кепсерип алыста. Тон оксайнан бие эптим курдук международный протоколунан, андыды протоколунан үлөлийбит. Хан арагынын арагыгар 5 протоколлах бут. Ол протокол бутун 2-нче аз холттан активно килеп бит. Он на федеральный клиникалар кытта экстаситимне хөлөлийбит. На операцияга, трансплантация табыгар федеральный клиникаларга ытыпт. Короче, бүттен айтылар керелер, но көйө кайын. Ого ковиднен ылжы сылжар кемигер, эбетер ылжыбытын кенне тромбоцит үрдүрө туго этери. Мына баалысты сүбелеңген. Опсайнан тромбоцит именно ковидка эльбабет, опсайнан ого ридана эльбиан сөп. Эти мучилетина норма. Организма бит берер. Онын олеген туара куаган ден көрбөп бит. Кетен көрөм баран сүбиде туттарыктарын сөп, онын түйөктөх. Нормаат кирехтөх. Сөп. Кан тромбоцитопения ден диагнозка багылысты сүбелең. Туго ахтыкпын сүбөгө бар ден айтыр. Опсайнан тромбоцитопения ден иммунный бар. Ол иммунныйга уруп бияга диетаны соблюдайдан кийретилер. Антан билиген ого туго баары хийген. Ну эт хакалы агыгынтынады опсайнан. Майонез консервандах тохтор эми химиянады. Бабулдар. Бабулдар. Төйөк аларынан сакалы ырастыкаатыр. Сөп. Күндүк врачтар бит эннек ыйтылыргытын ыытан ыйкытын сөп атындагын ыйтыларга биек аларынан корейду атыкпыт. Огоз кенер бу билдер эксперт, доктор, профессор Владимир Георгиевич Поляков этитинен бүгүн күнгө сыяга кан уны бүр ырытас тилактыгемтенер дирибит. Кене профилактика быгытынан бул сатырыстыру ылжар оголорго онкологияттан сыраактаак болууну медосмотрдары күфүрдерге сүбөлир. Этинде эге баягат тустанагыт тын эме этиякытын сөп. Опсайнан карыстанар немаларга өссө тугу белетен чарбутан этиэти кити. Карыстанар немаларга бу кени этерин курдук бу ырылардан жакчы биги дагыны эмтени бүт түмүгүнөн көрттөккө би россияны кытары бир теңге баран эгер биги эмтени бүт көрдүрүүтө бу ырылардан жакчы бу кан рагын дагыны быр бүр ырыларын бу эм көрдүрүүтө тең кериңе оннотон өссө биги тугу этен кетен көрөр боллакпытына бу төрөппү торуула эме сүдү лахан того дир боллакытына бу амбастан ого туохара сибикитин булан кини бу специалист ого брагагырдуу или узко специалист браска оготун көрдөрө тиер онна бу төнөн кахан көрдөрө тийбитеттен уже диагноз кайдак турара кахан турара тутулукта. Онтон ого эме болгонтолак болохан ден надо дейм мен этиякпен багарам. Сөп, Ольга Валерьевна.
туз бен кетен көрүгүнөн өсөтүгө теңети. Усейнен караларга 5 жылын толай лекологга диспансеризация деген барды. Айдарга. Ол айдар обязательно тулоканады. Мына коллегама битим курдук. Обязательно оглору көтүрөханады, көрөжаханады. Короче, ведь на этих деталях экология это хорошо лайман, но искренне это весь кюрю гардин и тарбир короче ведь экология китите. Вот он бу нике это на харбан харбутом курду бу экология сюринороллах бибиги олок путугар даганут биги доробитер сюринороллахан биги кетчатар кях путсо. Олихин билен турар роллах диемит химбир бихиге тех битим багарабыт. Ити тох нючелет таха зонах повышенной радиации ден бусердерге чахчик рак түрөте элбек болар. Офсе кордерин ок болады? Ну, олихин экология, конечно, бу гырыга химбир улахан роллах. Сөп мақтанабыт, күндік өрәчілер бет, беге бұ одағынақ іскен ұрыттан қарыстанар, оғылар бұдан қарыстығыр тұғынан капиталары бұд. Ол күрдік бегеқа националы медицина кейінен бұрастара, медицина өліхеттері бегеқа бүгін бұ оғы іскен ұрыттары ұқсығыр күнге анан ұл жеттілер олдар. Күлгіз тақтауылға бар бұд. Чем раньше выявлено онкозаболевание, тем больше вероятность выздоровления и дешевле лечения. Врачи всего мира ищут надежный способ раннего выявления рака. Большие надежды возлагали на скрининговые исследования, специальные, в том числе инструментальные методы, позволяющие увидеть опухоль раньше, чем она проявит себя. Скрининговые исследования в детской онкологии не новость. Они проводились при таких заболеваниях, как нейробластома. В Японии такие исследования проводились несколько лет подряд, но вскоре японцы пришли к выводу, что это бессмысленно, слишком дорого и эффективность низкая. Гораздо перспективнее направлять на скрининг детей, в диагнозе которых есть сомнения, и детей, которые часто болеют. В этом смысле эффективность обычных профилактических осмотров, диспансеризации и даже школьных медосмотров гораздо выше. Россияға дробе харыставылы министерство бүтін сүрін оғы онколог бұраға. Үлетін бүз бүтінні оғы арағын ұтары оқсығығы анабыт ұчуынай бұрапыасыр академик Владимир Георгиевич Поляков. Өте өкіннен бейіқа саңа қол бас бұткар әйтшілер бейт. Бейге бүгін бұ оғылар бұтын одағынағы ұрыттан қарыстыр немалар тұхының кафесалары бұд. Студия бұтығар националы медицина кейінен педиатрия салатын оғы онкологиятын делененін бұрастыра медицина өлігіттірі. Медицина сестрите. Күннете бұ оғылары көтер алтығар кеніне ме елі істің ихерек сығынан әмтір солталақ кеге. Операцияға тұратшы ұтты Лиза Валерьевна. Операция хестерлерін әділәк күндері аспады, оны мәе әділейбін. Күттіған, жай Луиза Валерьевна, әділейіне қатар бұл қарашаныры қатары қандық ұстық процедуралары қайда қоңыр бұттығын өттін бейек әфсен сұрда тұрап қалыстық ұғастық. Так, процедуралар бұттан әл бәқтір. Оның бұлдағына ғамы ұстық, ғырған процедуралы үксін бұлдағына ولگانه دوخت تا وقتی نه تا قبل از این پروتکل را خلوت بر کل داره سیستم داره آنالیز داره این ابزار دوایی برای اینتر اغلب بدنیم بردن بلیم نیبیت اونو کتله لیبیت آقا کبسی بیت ترپیتیو کتله لیبیت ترپیک کبسی بیت خیلی دخ پروتکل ها برای نردلرین هند برای لرن خیلی دخ پولاری بردن بحران میرن ترپیک آقا اونو آقا ساعت نمیتوند تا دهه کرده دهه ولگانه Онтон бұлдағына, өсі бұлдағына тұқтақ бұд бейбе өте деліне бұдыр, көріпкі қырабыр сейген бар. Жөй бағайы, бұдаққай аңюддар балдыр, ол аңюддары ұламын бейі оғылыру. Онын тұқтені теққа өбізде өпте болды. Бейірен. Оғылыру бейірен. Процедура оңырын бұран
оно хайган, хайга он берет. Начудик олордон. Бус риска уколо начудик олордон. Дехода татан, дехода каятан, он не тин. А чего надо риска процедура уже ого. Уже это не келер. На улице это харлы харлы им было бадах. А куттамат. Че блин, она коробка храбрости габарах под. Далан лен на нюркон. Кивит шивает хайвит. А хотя уже это не было. Улар яр. Сыгандагин. А так коробка вот это была ка. Коробка вот это была она спонсор дыр. Кемлелдер. Житайская технику, Мессинский колледж, Кустуку Хуяна, Осколалар, Оскола Юрнечелере, Турпитере, Игнарас Ухуяннер, Турпитере, он не бега, урут, бедра, джанса даже будет Турпитер, Олар, чтобы это Кемлелдер, бега, коробка храбрости в Ханданы, пустой был, бат, на ранню дах, Игнарас Дерека, на ранню дах, Олар. Он там был оглор устук МТНИГе, улхан жантан уртлары ден, дегасеп, кайдах болары? Уртлах бе болады. Оган улхан кейк урдук болбадах. Билбеті көрбеті әлбәх, күрағын ахтан әппет, саңаббат. Оны бартын біле үлелебет, біле он бар үксібіт, бары ұпыттағы білеттер біт. Әнекінен біле көрінестен, оғыз стайынетінен қайдақ, туға мәндік тоқтурдан үйтшерін, уже көрін тоқтуғын. Туғында атындық кенетеққа апсидованияды ғытар біланды. Узиы ғабаралар, күті ғабаралар, оны күлін кейі көрір. Атақ ол атында, ұлған кейттен атында ең оғы күтчік ол тоқ, аңар бәт, әппәт, бен сірейін көрін. Көрігін барды. Онатын медицина психологтара көмелі хілдері болу де? Аға, көмелі хүн. Онар болу көмелдері болған. Психолог көмелі болған. Сөп. Мақтана бұд, күнді көрәтшілер біт, етіларын керен көрі біт. Үті күннен оған калогетін әделенетін лехтергер барға мақталбын дәрдебін бағары бұд лағатер стихилері жолу сұргыну дәнімі бір көрәтші біт. Сибир күрәтші бітейтар, үте күннен онкологияны қанлық анализ тұттырын біле біте, диагностикатан қайдақ бұхарағаты еден, интерхергер. Бұ онкологияны туғары анализ тұттырын дұу әддеттен білеғінден бұ маңнық тұттылы бат дек қойып. Туғары жақчы бар боллағанда, туғары бұ мүчілі етті қажалы балақ боллақына. Ого, участковый браска, тиен буманник тогаре варбхлах тиен эттакатине, букини салгычинчиен курен надо. Анализ анырган сөп, узи анырган сөп, специалистере анырган сөп. Уанна салгы тогар мунахсер булган эпитим курдук бу консультативне поликлиника, ого медицина кинигери тиен сөп. Уанна бу улахан кихи тен уратыт лах ого онкологическай ғырылара. Бу онкомаркердар туғынан бихиттен олус әлбақты еталылар. Улахан кихи аға күрдік онкомаркер тақ мен ақ кихи туттар бат. Тоға дейтер бу ого арага улахан кихи арагыттан тусураты. Бастатан туран айылғата атын, ғыры ханна тақсара. Атын ғырытын қартын ата. Онна онтан сылтан бұл әмтенейді дағыны прогноға ме атын. Олеген бұл онкомеркердер денлер тұттылы баттыр. Кей қолыра ұлладағын тұттыр бақ болады? Ұлладағыны бұл онкомеркер тұттыр дағыны бұл оғы ғырыты барын оғын ден бұл сразу тұшыны тұрор баттыр. Тұқ әрі бар бұл оннады. Тұқ б Или оғы көрір олар ибытту, оғы ие қайтты қарула атарду, бұ тиритін өңе олар ибытту. Бұ туы қара сибекке бар болуынады. Олық ұлықан сибекке бар болуынады. Онтан мен әқі бұ мен ұлықан кеғақы күрдік. Ұлықан жоңы бұ күдікті скрининден бұ тұттылылар. Оғыларғы бұ скринин беге ағықпытынады, бұ анализ сұттыр бұ бара біттен. Бұманлық дене
олух денге тұттылдыр. Онтын еке барбытнай мағыт қамсық жаңа оғылырға қайдақ жайары, онына мұнына түгі сөбелетігі деп өтіріп біттірге. Бұл үріттін қайдақ қарысынар тұғынан. Онтын бұл үріттін қарысынар ден бұл сөз бірігін кеге барыттан қайдақ тағаны қарысынан тоқтық бұл гарантированна қырыстана ғаджыбад. Хорогыр бұл күджікті жақты әмеске таққыр. Тоқтан дағаны тоқта баққа, толы баққа дағаны бәді бұманның өскүр иделәғ. Бұл ғыры, құмай оқ ехін. Онтан кемегер бұл оғылыру састырынан диспансеризация ағыра бұл күтшулағы. Күнді күрәтшілер бет, сүрдәғы жүгей сайт бары бет, онколайф.ру ден, онно әйге керенгет арас тестер балылар, бұ арасыя, бүтін арасыя бінен онкодиктант ден әме ұлахан бұрайық тәрәхін ұлақы керәрі тұрары бет. Бұ сайтқа барта олыс өйдірімті, теймте тылынан сүрдәғы жүдік барта сұрылғы жар. Манна кеге мұнақсер бұлағыны керен тестерің орын сәбәбет. ...об онкологических заболеваниях. Диктант проводится в формате теста, на прохождение которого отводится один час. По его итогам каждый участник получит сертификат и рекомендации от экспертов. Пройти онкологический диктант может любой желающий, вне зависимости от возраста и уровня образования. Проект создан для того, чтобы показать, как важно быть осведомленным о профилактике и ранней диагностике рака, знать, как действовать при наличии онкологического диагноза и понимать – рак – это вызов, а не приговор. Мероприятие проводится при поддержке НМИЦ радиологии Минздрава России и Ассоциации онкологов России и пройдет с 4 по 28 февраля 2022 года на официальном портале Минздрава России об онкологических заболеваниях onkolife.ru. Итак, курдук, күнді күрәтшілер бет, бұл нәхеленне скенерларын тұғынан опсай білілік, ұрыны сәреттеге, диагностикаға, көме ұлаларын сетегер сыллақ, бұл бүтін арасыятағы онкологический диктантен атынар бұрайық, бұл ұлыны ұйы бұға салқанан барар бет, onkolife.ru сайтқа тәрелілер, манны керен құлауыра долғытар, туамет құруй күрдер болықытына бәрт өйдерімді Онына керен көре құтын сөп, арас чинчейлері тұтыстырын ғорын көре құтын сөп. Сөп, салғы барабыд. Офсайның бұл диагноз маңнай тұрбытын кеніне ойылғытынан тұн офсай тұх қандық ұлар-елар болалары төріппікке дағаны, оғы дағаны. Маңна еге біраз бұғытынан тұғы тұғылан бәлейді дегеді, оны сөп бәлейді дегеді. Но псейнен тогда кабы. Улария раз полар была, да? Ого. Ол диагноз нами, эпитем курдук диагноз нам тутул кутахти. Тохтен бар. Хан рага ден атын көрмінде, онна тох началы таха образование ден бар. Солидные пухоляди. Ола ме атын. Оны әмтейді бит тағаны, диагностикалыр бит тағаны ұрататын. Оны елен ағаларын күтті көпсеттейді әме атындып барар. Қанны ұйталар бұтын, оны қайтағам тенені ағарын, қанны кәті аптаран ағаларын онтын диагностан тұтылғы тағы бұлғады. Мақтана бұд? Луиза Валерьевна, я кайтын дебин, дзе бу обсэнан аделен яғатыгар үләғат тарахіне то аделен яғат туғынан бағасты бейхі сүтігіл ғыдатын көпсәрі. Так, бейхі құлбыр бұл жөтіріпіт кейді, саңа оғатығыр ейді. Ол кейді ғаны бұлда жөтіріпіт олық шоковы сайын әчір. Дәрбі саңа яғына сейністен олық хереді қарықтың лорияр, бірақсан
Учим знаем про юренеллер, психолог бар, бары сабатюем митенге терапевти оно котре бары брастартан сагалан, истердартан сагалан, айдарклартан сагалан, психолог и бары сабатюен бар кемлен дол сасайнтан тарапт. Он тох отделение бтер эр хеталдар. И никанан условия на барин тарихаты бт. Тренажерный дах, будет каракай даволлар. Танстерн суяр манда костер дах. Тар мамалар бедре спокойно еще байда кычалдар обшай сканалар бей бедер кадры. Онан условия мурады бт. Онан варда камлюен хин тан аях кабин уже веренен. Ого бетрэ кэлэн тэрэппэтин уже адан кихи болдар. Салгы, короче, бит итлеры киребит. Багарабут лягатер, сюда улхан стихилер, где нами бир киречебит, сурой бот. Иди хан тромбат степения, где диагноз тухнан, сюда уль бахал стахатлан, багаран кафсиан реден бир киречебит, ами кондеспит. Обсинен тромбат степения, где состояние арахабар, хан ДВС синдром дембархе, оло, например, холобура. Ого, ухуйская ридана, септическое состояние была она на волонсе. Он на иммунный день бар. Волата биотин клетка лара иммунная система та тромбоцитаран сир. О, сетана тромбоцитара кочир, он на ого ханный янсек. Он на хана барар, этигер хан турар. Олон на ого лар бияха келендер. Бияха отделениага тромбоцитра отут полбутун отуттан кычабы полланы киреллер. Онна ханны ер боллахтарна киреллер. Онна бие МТВит, протокол бар, эмне, он протокол бутна МТВит, онна острый форматан тахар хатыбут. Тахар бут пылканитен участковый педиатрга вараллар, онна диспансерную чоку тураллар. Хроническая форма лахтармии бияха баллар. Он такой бияха обот ахтар. Ульхин ологодар специальная терапия нылаллар. Препараттара барда тухтян бар арфанные заболевания денге кирселлер. Он басқа берілдерлер. Барта басқа. Барта басқа. Мен айтықпын бағарамын. Ите кейі ғаджанара мандық көғаран қаларды. Ите тугамет әтен септі қылабыра. Он халабура, когда был лахтане ханере проблема та ген бота, сосудтера мету спаден, сосудистая система туспа. Он тут он та не мету толкта, ханек эме ихеджер та не мету толкта, улен обсейнен коран. Халабура о мунна хана бар был лахана, ола та ханере проблема та ген бота. Инфекционные арасы болған сөп, лор проблемалары болған сөп, неврологическая проблема бар болған сөп. Олеген опсейнан обследование ағыр поликлиникаға. Проблематын оны боллақтарын онан әмтелер. Сөп, мақтына бұд. Күнді көрешілер бет, білген күлгас тоқта бұлғарық бұд, ол кәнттен көпстепетін салғық бұд. Тугам бет, көтеп бет болғатына, Саха Национальный көрдері әйтінер компания YouTube каналығар қатылан көрек құтын сөпергетен. Бегінден бірге болу. Просветительский проект Минздрава России. Всероссийский онкологический диктант.
проводится с целью повышения информированности населения об онкологических заболеваниях. Диктант проводится в формате теста, на прохождение которого отводится 1 час. По его итогам каждый участник получит сертификат и рекомендации от экспертов. Пройти онкологический диктант может любой желающий, вне зависимости от возраста и уровня образования. Проект создан для того, чтобы показать, как важно быть осведомленным о профилактике и ранней диагностике рака, знать, как действовать при наличии онкологического диагноза и понимать – рак – это вызов, а не приговор. Мероприятие проводится при поддержке НМИЦ радиологии Минздрава России и Ассоциации онкологов России и пройдет с 4 по 28 февраля 2022 года на официальном портале Минздрава России об онкологических заболеваниях oncolife.ru. Работ бегая национальная медицина кинен педиатрия салатан ого онкологическое отделение тен брастера медицина лекторка индер лжитилар оллар салгы лжитарбин брехнеребин бу комаякин сахасригер бу ордуктор хамут хан иритен тухнен кепсеттивит отделение диагностика дагана эмтени дагана итларебит бегая салгы сахаргиллер Надежда Николаевна Протопопова эме гематолог брас Она Наталья Александровна Алексеева, национальная медицина кинен, педиатрия кинен, онкология отделения медицина психолога болар. Дякую. Кине у вас часто он на этих территориях, он хлопрабу каннере каннекречагар кейли тагастана уже мандак ирибулансе хлопра этих тер ахсаннера эльбейнере агаяннера кинилер тутулктарн уларита бу касбиди он на канеттие тустус по функциала, ол функция тереми кейли тагастана бу бартен көрөмбит анализ тибит кан анализтере эльбектер арастер он көрөмбит бу ол уларилар түмүктеринен беги диагноз туурабыт он уже эмтибит ону таанан бегисе бу силини ол ветер косный муз анализ эми оңробут ол түмүгүнен эми диагнозка диагноз туурабыт он эмтибит онтон ырылар кан ырылара бу арастер эльбек ол эгер эми наследственные улада у жорнан берилер ырылар эмие баалар колобур гемофилия ден ыры истибикет боди болезнь Виллибранда ден улада уны кан мандык бөлөксере кохаган болар ден хеп колобура кан барар очогуна кин кыйын токтоба цвёртой маа кохаган ден улунду ырылар колобура у жорнан берилерлер эсе медгемоглобин эмие ден эмие ыры бар бу ыры боллагана ордук сахаларга берилер хеп кинлер боллагана мандык көгөрөлөр Колбура бу остро көгөрөр, ого бу тыңыраган сагаты көк болар да. Эти мие интригине йөрү, бу мие сакаларга на Японияга айын бар йөрү, редко йөрү. Эсе ужорунан берилер кан ырыларга болар, анемия көрүнгө араас элбекте. Колбура олонтон хорок көрүнгөрө мие ужорунан берилерлер. Комуёк эбин оннук, онтон үгү сырылар оннук ужорунан берилбет ырылар эмне баалар. Сәп мақтанабыд. Антон ойылға чағығар, де әрдет ливдің күрдігі ме, олған кеғы жәріме, қомылтылағы истории, Антон ойылы жәрісі ұстық, манна әге қайдақ, үләне қайдақ ұтағады. Бұл яғатын оғы амбастан түріпітін күтірі әделеніне келелдерігер, оғы оны е ойылғалары ұғылан келер. Түрөппүт аан маңнай бу хайдах тугуй хайдах эмтенер ырыгыдуу эмтемет ырыгыдуу эмтенебит хайдах салганыай туох күтери бияга индибитигер өйө төйө ыхыллан дуата долгуян опсынын түрөппүт нючылаттака эмоциональный шок диэн трубка кирен келер хеп бу кемге бираз ого түрөппүтү ыңыраналан бу диагноз хайдах эмтенерин туох уратылаагын индикетин хайдах эмтенине ахардалларын тугунан чопчулан үйүн санаатын сагылан бири. Ол кемге мен эмне бу уюлга лехете боларын быгытынан төрөп бүтүкү тары
психологическое сопровождение день программу оглан бу некоторы эмтинде чудик, что такое лейкоз, если ваш ребенок заболел день, трепюкке, днем тюбр, стоит лардан сурибут, кингелерин, бихиха, идаллар. Но хаяндана трепюкке беребит, манюретин день, он на бихиха отделение, вот эти уголок пар, стенде, он стенде, вот ухтан куттанарын, хайдах букутан куттанарын, который улелехин, тоқа қайдақ білімнек көсөбін, ағабап болғаны тоқтан сағаланы, оны кепсеттері кепсеттен осқұтан ден бұмандық темаларға, статиялар балылар. Онына фондалар тұстарынан әттеққа бігеға сақа әрігер, еменіне бігеге бұл оғылар бұт ара көретін диагностағы оғылар көтері, оны түріп бүттері көтері сақа әрігер өлелі тұрар, бұл көтері екені фонд праздник жизни ден бар, кенлер бейіне көтері өпсілілі әлілер, бияқы түріп біттергер бол баққа деленияға, әме бұл қолыбыра барын әтен ғарды бұттырын күрдің, комфортная среда ден, әте мини кухня ғыларғар, бұл манна мини кухня бұтығар, плиткаттан холодильнигар, бу истерильный масна, как это тебе бар. Олар бу худдях кюме, ойбил болар, того день кайян, хорохо тэрэп пюттер, хорохо олар рагул устан келер болахтар ади, олі хин джейлерин ихигар хаджаларын курдук, хананан олар бура он кюме көстер. Вонна инбелит олару, инбелит олар тэрэп пюттерин катар олі хэр харасхал миласиер дебла катвари кельный фон бар. Оно тағынан бүтін Россия тағы әмейе фондалар, олы бұра бұ подари жизинген фондалар әмейе бағалар. Бұ білі бәйбіт ұпсы үлілер фондалар бұтын сөпті өқ надалақ болақтарына, конечно, ебіт. Сөбелек қатын сәп. Сәп. Надежда Николаевна, ұпсынын бұ өтеқан, онаққан, оңғырыр системе үлетін кәлетін ән тұз бен біраз бұлтынан қайдық сыңылығыны, ақсана қайдық. Тон қаңырды әпетім күрдік арағын аға әліппіғ. Статистическі данайдар көрдірілерінен бігеге республика өтігер сақа серін көрдірілері ең бір Российска Федерация орты көрдірілерін күттәттейін. Хөп олады қаңнары тұқыратық маңдық тұқтар балырғын бірі сүрін көрдірілерінен тәң болар. Сәп, көрәшілі бұдайтылары керек қайын. Өтекіннен дебет, васкулеттен ұры бұл тұқ ұрыны бағалысты бағары қытту дебет. Васкулеттен... Қан ұрыты дұ дебет? Васкулеттен болағына тұқ тұмыр, тұмыр стенкатын ұрыты дем болар, васпаленді дем болар сәп. Ембергене аутоиммунный болын сәп, олады аутоиммунный ден комплекс түрес күлдер, онына ол тұмыр стенкатығар мәннік олырын қаланыр, онында баспалене өз кетелдер. Олда қан ұрыда болбада? Онтын қан ұрыда
Белигин тугунан геморрагическая васкулита холор, кардиореуматологическое отделение келен эмтенеллер. Электрон на равнладе. Кей того лейкоцита агаях болары, дене итар биркерачу? Лейкоцит, онтон биле петим курдукан, эттиктерин ахсана агаяхна арас бирчинетеме эльбек болон сеп, ол курдук эми Ханырдыта неме болуын сеп первичный, олады ханырдыта джиннак бу. Онтон эбетер болуаны вторичный ден болуын сеп. Олады атын бирчинеттен қолурады. Гепатиттағы жонаркене ачын сеп, вирусный дайырылар кенедерден лейкоцит ақсана ағыын сеп, курттақ дайырдыттан арас бу, ис ырыттан эме ағыын сеп, оленен бир, бу маны кетен көрек қанады. Точный диагноз бу. Бу именно қан ырыта ду, или бу, или вторичный, бу қандыгар ырыттан улары еду ден. Все получилось, Махтанабыт. Здравствуйте, выражаем огромную благодарность за профессионализм, заботу и доброту Ольге Валерьевне, Елене Михайловне и всему коллективу онкогематологического отделения. С уважением, семья Ахлопковых ден. Ахды, Петтар. Дравларум, гематолог Прастартен, вопрос этих пунбагарбан. МНО анализ на ха намыгах ол туго этерей денейтар. Бир көрәчөбеть. Мунуды. Мунуды, но то не те тух коглограмма ден анализ кабилдер. Эти болваны сүйртуемес, қан сүйртуема ден улата біле қан барарын мандык сүйртуемес система ден бар. Қанға мен аға ұстык система, манна арас 13 фактор үрелдер системаға. Олынтын қанны керек әйелдейдегер, Улонук или кан убонсеп, или наоборот кан койдонсеп. Онын көрі неме комплексный. Кейм анды қыразы пеп болады, онын бардың комплексын көрі қанады. Сөп. Мақтына бұд, дұра боларуң дебет, бір көрі әтчебет, рақтан сүребін дебет. Оғым қана ұбағас болан тейін хатан ұлар бат. Қана барар, бұ ұжыр бұтығар бар ден білебет. Манна қанына көрдерек бүтін сөбі, бағалысты сөбелең дені. Отчуна улускалар болғаны направление ылан қаяндағыны гематолог біраз поликлиникаға медцентр кенгер келін көттірінен нады. Бұғарсын нады. Сөп. Онтан тромбоцит үрдік болғаны бұ туға әтен сөбі денейтар бір көрәтші бітеме. Тромбоцит үрдігіне онтан әме әппетім күрді первичный болын сөп, әбетер вторичный болын сөп. Вторичный ден обычно біле вирусный ырылар кенделерден, воспалительный ырылар гө үрдүр, әбетер болғаны первичный тромбоцитоз денеме бар болын сөп. Онын кетен көрек қанады, онтан олық аспат, нар үрдік болар болғаны, уже гематолог брасқа келін көрдірінен точный диагноз тұрынады. Сәп, мақтыны бұд. Наталья Александровна, онтан бұ, маннық ұстық диагноз тұрбыт болғана, бұ, чугас жана, ғылырай мақтара дағаныда, тұғынан көмелі өқтірін сөбей, ән, бәйін, тұс ұйылға бүріқті абықтан тұғысы бөлеңі дәй? Бұ, өрхан, өрге тұрбытын кәнеттен білікі бі аймақ. Бұ, жеке, оға ғанда түріп бітірі ұйылға та ұлығылар ер болбатақ, бұ, бүтін жекерген ұлығылар ер болмағады. Бұ, маңдық кәмеге қолыбыра кейі тұқтан сағалығырын, қайдақ, Тұғық бапыростан сағалан, бұ кейбін күтір кепсетебінден долғуен, құрық түріппіт аймақтара, табарыстара, хирестен, үйден қалықтарын хөп. Оны онтын күттанмаққа, бұ манна тұғынан көмілі хөбінден бапыростарын аға надалақтар. Тұғынан ден қолыбыра бұ төт палатаға даған, бұ төт истенеға бір палатаға дағыттар, кенелер қонунлары әлбәк болады. Чүн қайда ұтуй бұттыра, анализтерін қайда тұттар бұттыра, оғы ұтаты ду, ұтабаты ду, тұғы хата, тұғы сөбілен сири, ән бүгін тұғы бұғардың, тұғы жарықтан ағаты еде. Онына тұғынан көміл әуінден бапырос әмен аға білі тұғық болға. Деке санатын көті ғыр, онына түріп бүттерге оғы ән надағын ден тұлыр. Күтадың Олта қай бағары түттен, жүгасшынтан, барлардыптан күн айы дабыл батар, қаяндағаны білсе хаджалары. Оның қолы бұра, бігі оғылар бұд бұ өрәқтерін тұқтылы хоғы өрінелерден барын, Мелуиза Валерьевнадан харды бұдады. Ол құрдық, хорғыр, үшуі бағайдық, үшуталлар,
классала я читала была, и ветер уголор, и ветер ухуянных дер была, она ухуянхала я читала, и мне хуриялара, вот хайдагы ден, хаданье берилер мен ханадалах, уго бетин онды кумынар, мен кетехелдер мен улебин, она мен мен ураммын ден биле. Кехи-кехин кетехен олардоңына мен бетин туттынар была, вот та ол курдук. Итиндеге мен хуруктар хуриялара, и да хаданье берилер мен улох надалах. Сәп, сүйтеге мақтына бұд. Өтегінен күз оғым өрі мұнын қаны кәлі сылджар, арыт күнгі сәттеті кәлір. Кемейха қанды күрдері құптын надыны еден, бағылысты сөбәләң деніме бір көрі әтшіп дейдір. Оның бастатан тұрынынтын еме наға часты кәлірі бітті, олады наға әлбақты кәлірі бітті. Бұл біріченетін бәрі қанады, олейін кематолог браска, лор браска, невролог браска кәлін. Мандық опсы бардың көрдірінен қанын ален тұттаран, сүйірті емес ален тұттаран бәр қынады. Сәп. Оғым мұнытын қаны келер, баттаға түйер, оны дәретен тақсар. Бұл туға тен сөбі үйден ейдір, бір көрәтші бүді. Әме мұнын қаны келер, баттаға түйер, оны дәретен тақсар. Ете, наға күске оғы түретері қандық ұрыларға болуын сөбі? Вегеті сосудисті дистанея болуын сөб. Әбеттер олақ күрі ғоларға, білі рахиттағы ғоларыне нағатеріктер болалар. Онтың баттық түйеті болуына бір және тәлбақ болады. Микроэлементтер тейбеттіреттен, ол егер анемиялағы ғолар, білі темірдері тейбет. Темір болуына білі кеге тергетегер, кеге баттағар, кеге тыңырағар бардығыр мандық питание деп көрпіксе, онында тәқанды көрім тұқтар тейбәк болықтарына баттаға түйер, баттаға үлбе дүйер, сеннер де алжана хаджар болар, тыңырақтар алжанар болар, тыңырақтара достор, чара ауыр. Дырабыларың дебет, бір көр әтші бөт, гемангиома ден хан ұрыдығыр керсер дуа, тұқ біршінеттен бары. Гемангиома ден хан ұрыды бол батақ, бұ гемангиома ден сосудистай образование ден, сосудистай искен болар. Бұл ғыры түрбеті ден, бұл тымыр сыға үйнәхіне. Бұл сағыттан көрін, размерттан көрін, хирург, детска хирург бірасқа көрдірі өқтірін нады. Бағар он операциялан ұлық қанады дұу, или кәтен көрігін әме болу оны әбі. Оны дейді жолан мәнілер тұлған етіқтің барымын сәп. Мен қолыбыра арас-арас жүхіне ағады туға тені сәбе. Қолыбыра үкі жүхіне ағы мейін мәнілер балар де. Үйті құтылақ тұр. Бұл мәнілер кәнеке наға кеттен дәлбәқ мән. Бұл білеген ұлақан кейхе құрдық оғыларын әме олы сәлбәқті кәлін көрдірілдір бұл мәнілерін. Ол әрі бұ дене таққа бұ мәңнер ұғылырғы де рак кожы деңе құбылы еллара медицинскі термен казуистический ден. Олады олы сағаяқты көстір. Ол еген бұ, конечно, хембер долғы еллар жонныры, келен көрдіріллер. Но бұ мәң үңі қасты өң арастаға жәрекен өңінек болуғын сөп, бұ өңіріттен кені туға қайттақ бұғылаға ұлған тұтылуға оқ. Бұ дерматоскоптен бар, ол дерматоскопынан чүгіғатан ол мәңе көрі қанады. Бұ дерматоскоп күбіді брастыргар дерматологқа дейін көрдірі өқтірін сөп, әбетер бұ консультативный поликлиникаға оған националный медицина кенегер келін көрдірі өқтірін сөп. Сәп, мақтына бұд. Беребет бітірі жүгіғата, күнді ұлжеттар, бұрастыр бұд. Бір-бір жа бұл қарыстынар немаларға сөбелергетін өсеті өл көрәшілер бітер берергет болар. Ольга Валерьевнатан сағалыққа. Өпсейінін онкологиялақ олыр, онына қаныырлақ олыр, олғырғы. Нұчылы таққа терпене. Қырдық мүшілі қапатылырдақ ұлықтырына да. Онтан оғыларға өпсайынан онына диспансеризацияны обязательно ағықына да. Иелері, ағылары, әбәлері, әлері мен шөйді көріқтырына да.
тогмит куттанар боллахтарына эген барастыр баллар. Абрышайсыгына кахэв. Гематолог, онна детский онколог, бияха национальный центр кабаллар. Онна облыста бияха лепетим курдук келим медицинская консультация на тахтарын сөйб. Сөйб, мақтанабыд, ага. Беге дробия қарсы блогер үлілер барастыр бұғыларынан беге күнді көрәтшілер бітер дробияны бағарабыд. Чөл ұлығы тұтығын дробай хыджын. Оғыларға болғымталақты сыйғынлағын. Бастығылақ түріп біттер, онында көрәтшілер. Күстәқ саналақ, тұлғырдақ, иннекегер әлләқ, болын кеммен әтек бағарабын, онына оғылару тапта. Онтан бұл ұстық ұрылары әмтерге беге бары күйіс кеме болар бұт ұлақан ұрылақ, ол құрдық беге бір астар, медицинскай сестерелер, санитаркалар, балыға бары үләйттері, төріп бүттер, онына ұрылақ оғы бары күйіс ке, бары бүйір күйіс кеме болын әмтәдік бітіне беге онтан үлебі донтан тұтылықтағы болар болады. Олейін төріп біттер, онына оғылыр күстәқ саналақ болықтырынады. Күнді көрәшілер біт, бігіге бүгін кепсер біттеме біт, түңгенімет тұғылақ болып болына бігіге бөрі біт. Әтенге болуң, көрсеққа ерім.